Ah ya. Abaoe ar Brexit n'eus Johnny ebet ken. N'eus? N'eus Johnny ebet ken. Eus den ebet en taol quoi. E rankan kaout un prestataire, un tra hag non, da reger ez an. Passeport. Ah ya, hag la livre anglaise n'eo ket mat da jeu, abaoe un euro o faller an traoù. Hein? N'eo ket gwall vat e stal? Non, n'eo ket gwall vat e stal. Koll a ganet. Unan a ya gant ar gant ar c'harr-samm da gas ognon da Bro-Saoz memestra. O taoz un tamm bennak, ya, Ah, ya, ya. Me n'on ket kapabl da lavaret Non, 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 non. petra ya. Laurent Caroff, marteze, Hein? mab Marie-Thérèse. Ah, ya. Caroff, Laurent. Lolo. Ah ouais, marteze, ya. Marteze, marteze, il ra ket ken, mais Oui, oui. Oui. chomet eo aze. Ah, ya. An Irlande eo gwelloc'h. Ya, ya, ya. Laurent. Laurent Caroff. Laurent Ya, ya. Ah dezho, allez, Kontouer. Ya, ya, ya. Kontouer ar Jodiged. Ya, amañ e Poull an Traezh. Bon d'accord. Bon d'accord. Bet eo anaout a ran n'eo ket soñj ken. Oh, gav ket din e rafe kalz a goñvers ken. François Seite o chomet ada ivez. Ya, pell zo. Met dont a ra du-mañ da brenañ ur sac'had bennak eus an amzer. Ah ya, hag flour a eeun oh, oh là, François, moi c'est... Hag ar re yaouank zo hag a zo a zesk ar vicher evit ober mat war-dro an otoù. Ya, enfin, ni a zesk mevelien zo du-mañ quoi. Ha mevelerien zo, ya. Ne ket tout kentañ klas ivez. C'est du bon. C'est du bon cholestérol. Gwechall re gant ar jodiged ni ouie ket pakañ distro distreiñ d'ar gêr. Ha c'hwi 'peus un atant pet pet devezh arat ognon 'vez gounezet ganeoc'h? Ben tri mab am eus war an atant setu o deus o deus ranket ranket da gomañs kreskiñ an atant. Bremañ emaint un tammig dipaseet an daou c'hant d'ar arat. Pegement? 200. E Plouenan, e Mespaol, e Plougouloum, kar me zo dezhañ Plougouloum. Ah non, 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 Ougnon e lakaont 40 d'ar arat. 40. Ya. Ah non, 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 n'eo ket ar jardin n'eo ket. Er bloavezh kentañ 'm boa lakaet 'm boa lakaet er milvaz. Ya. Ya, gwechall, ya. Pet tonenn a zo gant ar Neuze pan vez ket bet bloaz evel etre pemzek hag pemp warn-ugent. Ya. 15 pemp warn-ugent. Non, dervez arat. Ah, an dervez arat. An dervez arat. 30, 30 etre 30, 30 hag 50. Hervez 'mañ graet 60. En ur parkad e poaniañ muioc'h. Oer ket perak a-wechoù. Ya, ouzhpenn, ni 'ra muioc'h bep pevar pemp bloaz. Hag e lakaez lakaomp maiz etre... Oh ya, maiz, heiz, lin, persil, petra zo c'hoazh ? Brikoli, evel-just. Adennoù radis, penaos e vez lâret radis, des radis e brezhoneg zo Hag ad Popeye zo lakaet ivez, ad Popeye. Ah ya, spinach, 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 spinach. Ah ya, Jean-Yves Krenz. Justamant, pe bet deuet melestradurezh an inaour du-mañ oa me aet da ti Jean-Yves Krenn da zebriñ. Jean-Yves Krenn a oa keginer ampart-kenañ hag en doa graet en doa graet ur pred a yoa ognon penn-da-benn. Penn-da-benn. Ah ya. Betek pep mod a zo moaien da gegiñ anezho. Betek an dibenn. Betek an dibenn pred. Ya. Dessert eo ivez. Ya. Ya, setu an bet mantret hag ouzhpenn-se e oa un dra kaer neuze. An aotrou Piron 'm eus aet anv deoc'h eo gouiziegezh Beaujolais. Hag setu ni hon doa roet kartenn ar gwin kwa dezhañ da joaz kwa. Kutenn. E vin a yoa war kartenn Jean an aotrou Krenn. Setu lorc'h ennon evel-just kwa. Aesoc'h ober afer gantañ da c'houde. Ya, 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 ya. Ya. An ognon a rank bezañ ur wech dastumet e rank bezañ lakaet e-barzh ur silo kwa. Silo peotramant kaskoul kasedoù des palottes avelet kwa dre dre an helikopter. Ur silo ho peus evit? N'eo ket kasedoù. Kasedoù bras, un donell pep hini. Ah oui, oui, oui. Memestra gant patatez kwa. Ya, memestra. Kasedoù memestra. Non, kasedoù kloz. Ah, kloz? Nemet dindan. Ah, ya. Dindan eus ar grilhaj evit leskerner da sevel. Ah, ya. Ya, ya, evel, ya, evel, ya. C'hwi ne reoc'h ket chalotez? Non. Non. An ognon hag ar chalotez n'int ket kamaraded mat. Dezho, dezho nemet... Parce que voyez, n'a pas partout. Bah non. Labour zo dija. Oui, voilà. Ben, ar pezh zo, me zo bet kazimant 'pad va buhez evit rean pemp eur ha tregont er mintin ha kement-all goude lein. An RTT, div wech an RTT. Ya, ya, div wech bep sizhun. Me labour da sul, e Les deux huit, je regarde, on a les deux huit. Les deux huit Le matin, le matin. Et 8 heures, 8 heures le matin. Les deux huit. Oui, ya, comme ket drôle. Ar pezh zo, ar peizant a werzh e drevajoù e-lec'h ar mevel a werzh e eurioù. N'eo ket tamm ebet evel. Hag ar wazh a zo, pa lakaer ur bennak en douar ne oar ket petra 'deio. A-wechoù e vez netra, a-wechoù e vez izeloc'h e netra, hag a-wechoù all e vez aon. Bon, cheñchit war ar farson. Farson e piv? Hag amañ hag e Kastell e vez gwerzhet ognon ivez ha n'int ket ognon ognon ar Rosko. E Kergompez, Kergompez. Ah, Kergompez! Ya, abalamour e parkeier a zo e Pleberkrist. Ya, goude ra? N'eus ket droad da... Non, non, non. Setu e lak Oignon rosé Oignon rosé nemetken? de ah, Oui, c'est oui. du tout. Penaos zo ivez. Amañ ez eus sukr ma... Ah ya, sukr, gwashañ tra a vo gantañ eo e ro blaz fall d'ar c'hafe pa ankounac'haer. Ah ya. Ah ya? Ba zo ket chet du-mañ. Amañ zo Ah, mais meus ket daou du- den. Non, non, me zrebran nebeut a... Me eus c'hoant pardon d'ober d'ober velo get ma lavar e-unan din neuze chom treut evel treut. Oui, non, non, mais je pas. Merci.